Vill Leit si frou, dass d'Fouer erëm an hirer gewinntener Form stattfënnt. Esou och eng Ekipp vum Uelzechtkanal. Si haten d'Kamera bis mat op d'Spiller. Fir eis waarm ze man hu mir eis un de Basket getraut a méi oder manner Kierf geschoss. No deem ville Sport hu mär e gudde Maufel giess. Dono si mir an d'Spigelkabinett gaangen an hunn eis vu klenge Kanner de Wee weise gelooss. Fir bësse méi Action ze erliewen, hu mär eis un e méi grousst Spill gewot. Wéi den Numm et scho seet, den XXL. Vun 1 bis 10 eng 8, well eis Kamera ass bal vreck gaang. Mär ginn elo op d'Wilde Maus. No dem Klassiker D'Wilde Maus ass et dunn un déi längste portabel Geisterbunn gaang. Wéivill? 4, 3, 3,5. Weider ass et gaangen a mär si bei der Attraktioun Parkour hänke bliwwen. Natierlech gouf den Tower net ausgelooss an eng Partie Schüler hunn ëm d'Wett gejaut. Den Tuerm kann natierlech nëmmen nach vum Boostermax getoppt ginn. Déi couragéierst UK-Schüler hu sech drop getraut. Dat war et och scho mat eisem UK Goes Fouer. Eis huet op jidde Fall gutt gefall, mär hoffen natierlech Äerch och. A bis nächst Kéier!